So man bäkä ko cɛ na ba ɛn kärɔ ba kɛ man Nuɛrɛ kɛ la yɛn, you know. Dee jiök nɛnɛ nyuɔrɛ kɛ mal, dee kɔn nyuɔr. Dee ji̱, dee nyɔk jiök ɛn rɔɔda latda buk. Cɛ di kɔn lat. You know. Nɔmɔ lɛt. Yɛn jɛ la lat rɔ. Ɛn ɛ bä, bä dit kɔn lat. Yɔ, cä dit ku lath ci kɔn do̱ny, bä rɔ kulɛ bä lat. Nɔmɔ ba guic bä. Ɛn ɛ kui̱ lat, wala te ti gadi. So, guɛy ni jɛ ɛn lɛdun, bä te pinydun. Jɛn ɛ, ɛn yɛ kɔn a kɛm luthɔ. Ɛn ɔ cɛn bä bä lat ni rɔɔdä, ɛn ci ɛn man Nuɛrɛ. Ɛn yɛ kuar man Nuɛrɛ. Ɛn ɔ, ala baba dan cual ɛ Nuɛr. La mat ɛ ɛn kɔn ji̱. So, jɛn ɛ nɔŋ dee lat kɛ juak. Ɛn ɔ ɛn ciɛ rɔɔdä bä na lat ɛ kɛ live video. Bä lɔcdun jakä tɛth kɛ nhiam bä yia moc a di̱i̱t. Kä bä duel Kuoth an ba moc kɛ di̱i̱t. Banɛ kulɛ wä lɛ lɛ ni kɔn la wɛ kɛɛl la mi lɛy lɛy. You know. So dee lar ni wä nɛnɛ man Nuɛrɛ cɛ ben walɛ la pɛcɛ mɛ ɛ pɛc man Nuɛrɛ la yɛn. Ci ɛ Nyakuar, but Nyakuar ɛ jɛn ci ben cuɔ̱ŋ nhiamdun ɛ la wä khadim. La a ram mi lɛt, mi lɛt dun. Ɛnɔ. Mi ci car cɛ ben kä mɛ dɔ̱ŋ dee gaat Nuɛrɛ cum kɛ jɛ. Bee kä man Nuɛrɛ. Ɛnɔ. Ko mi thilɛ pecɛ mɛ dee ruac nɛn kɛ pecdɛ. Ɛnɔ. Kä mi cɛ ben kä pec Nuɛrɛ gua ba la dee ɛ man Nuɛrɛ. Cɛn bi lar ɛn Nyakuar Gony mɛ cä carɔ la dhum liɛŋɛ jɛ nɔ. Ɛn car ni car mi tɔt mi cuɔmɔ ni yɛ kɛ jɛ. Ɛn ɣöö gaat Nuɛri bakɛ cum. Kɛ te tuɔɔk dee wecdan tɔnɛ. A jɛ la topic kä tɔt cä go̱r ɣöö ba yuɔth thi̱n kɛ thaap bärɔw lanɛ mɛnɛ. Ɛnɔ kɛ thiaŋ. Cɛ bi jɛɛny ɛlɔ̱ŋ bɔ, ɛnɔ. Ya, tëëkɛ mi ci tuɔɔk nɛ kɛ 13, kɛ 2013, kɔn banɛ tekɛ program ni ti bi kɔn ka lɛt kɔn gaat Nuɛri bi kɔn rɔ̱dan kulɛ ma cia jɛ ŋa̱c, ɛn ɣöö ci cäŋ cu ŋa̱c jɛ, ɛ ɣöö kɔn a ti̱i̱n, kɛ pay wɛrɛ cäŋ wɛl dhiec, kɛ pay wɛrɛ. But go̱o̱r ɣöö rɛy tɛkɛdan, kɛ ɣöö cɛ bi ruëëc, kä cɛ bi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi wëë ku thuɔ̱k mana duec ɛmɛ mɛ duac kɛ kɔn South Sudan ɔ, ca baŋ. Mɛ nhiam ɛ jɛn dak South Sudan kɛ 13, dee kɛ cäŋ ɛ dan ɛ dak na kä Jubɛ, banɛ ja tiɛmɛ, banɛ a nyuɔr ɛ thin. Bi rɔɔd, bi raan nyuur kɛ tëkdɛ, ɛn ɣöö nɛnɛ Nuɛr ba luäk i̱di. Ɛ jɛn ɛ nhiam bi kɔn a leth nhiam. Kɔn dek diaal, diaal tëë ci dak kɔn diaal, kɔn diaal. Kä South Sudan Nuɛɛr nɛn wal. But kɛ 13 cɛ ben jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ca do̱r mi cɔal i̱ Nuɛri. Ca kɛ kuc rɛy do̱ri diaal. Banɛ kulɛ nyuur i̱di. Banɛ nyuur kɛ tëkdan. Bi kɔn a tim. Ɛ cäŋ ɛmɔni bi kɔn a tim rɛy lätni kɔn diaal lät kɔn. Ci wä lät. Bi ca wa tim rɛy kuakni. Ni wä ŋut dee lɛ do̱r, do̱r, do̱r Nuɛri. Do̱r Nuɛri mɛ tuɔɔk kɛ 13, ci nɛ mɛ tuɔɔk. Te gaarɛ ani thin, te dɔŋ thin, te duel ci dak thin. Thilɛ duel wal. Thilɛ duel gɔr kä gaat. Mi ji̱ ram mi tekɛ Western world. Bi ca ŋäc i̱ wä nɛnɛ. Bi tekɛ program rɛy tɛkɛ du. Ɛ jɛn kula do̱r. Ɛ jɛn banɛ do̱r an banɛ jɛ kula jiac nhial kɛ jɛ. Mi ci kɔn rik dee kɔn tin ti jɔk, tin ti jɔk. Mi ci kɔn kɛ bi kɔn kɛ nyɔk a rac a wä lan bi kɛ nyɔk cɛni. Mɛ dan tuɔɔk gɛ di. Kä ŋu mɛ cɛ ban tuɔɔk kä Nuɛri kɔrɔ. Kä Nuɛri ŋu kuar kɛ lɛl ni nɔ. Rɛy wi̱ni diaal, rɛy nɛni diaal ti 64. Ɛŋu ci nɛ lɛl. Am ya nyuuri. Yɛ ci nyuur bi solution bi jek rɛy cɛrɛ du nɔmɔ. A jɛ nɔn ci ben kɛ ɣän nhial la ɣöö go̱o̱r ɣöö gaat Nuɛri ba tiɛm jɛ. A ti̱m rɛy luaacdɛ ɛn ɣöö mi ta̱a̱ kɛ luaŋ la thuɔ̱k. Dee duɔ̱ɔ̱r dee la̱t la ɣöö cäŋ kamä ni bok, cäŋ kamä ni pec kɛ raar kä bok kɛ 13. So mɛ ji̱ ram mɔ go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r tiɛm rɛydu ram mi ja ŋäc in ɣöö nɛnɛ do̱rɛ ja, ɛ ja tiɛm kɛ ti ci tuɔɔk, you know. Kɔn nɛy ti cuali Nuɛri 13 cɛ bi ruëc. Kä 25 mɛ cɛ bi ruëc. A jɛn gua̱a̱n ci kɔn kuŋ a thi̱n la ɣöö riɛk Nuɛri cɛ rɔ kuc. Cɛ kua riɛk riɛk. You know. So namɔ a kɛl, ɛ point kɛl, mi banɛ lɛ thi̱n kɔn gaat Nuɛri bum. Banɛ jɛ ŋa̱c kɔn, thilɛ kɔn gua̱a̱th. Thilɛ kɔn gua̱a̱th, thilɛ gaat kɔn gua̱a̱th, kɔn gua̱a̱th, gua̱a̱th gaan kɔn banɛ jɛ jek ala ji̱n kɛ nɛn. Kä mat, canɛ mat, canɛ tet kɔn canɛ kɛ mat, canɛ cɛr kɔn canɛ kɛ mat, canɛ lɛt. Okay, a kuanɛ jɛ lar tämɛ. Manɛ jɛ ku lar ni wä nɛnɛ, ɔ cɛ dak. Sorry. Ɣöö cɛ dak. But ɣöö mɛ cɛ ku dak ɔ. Gaan manä kɔn te piny. Ɛn tämɛ ci kɔn ku ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ kɔn option dɔ̱diɛn, thilɛ kɔn mi bi kɔn ɛ nyɔk ɛ car. Kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuääri ti wokɛ ni kä Jubɛ a bä. Tëëkɛ nɛy ti te kä Jubɛ baaŋ ɛn tämɛ cäŋ ni ɣöö dee kɛ rɔɔdiɛn kuut, dee kɛ ni kut gualikiɛn ci kɛn kɛ luaŋ. But duanɛ rɔɔd a luäk i̱di. Ɛ ciɛ thiecɛ mi thiecɛ ni yɛ bä kɛ carɛ rɛy tɛɛkɛ banɛ rɔɔd a luäk kɛ mat. Ɛnɔ ba rɔ luäk kɛ mat, ba rɔ luäk kɛ lat, ba rɔ luäk kɛ car kɛɛl. Ɛnɔ dee la rɔ dämaar kä nyimaar ala Nuääri. Ma duth kɛ jɔk ɣöö ci kɛn cɛr, ci kɛn cɛr kɛ mi bi ben ni muɔlä kɛn cɛr kɛ tɛmɛ. Wä banɛ car kɛ tɛmɛ canɛ jɛ päl. Car rɔɔdan mɛ muɔcɛ kɛ gua̱a̱p bäär mi kɔn dunan car. Inɔ mi ciaŋ mi ci kɔn car duŋdan. Yes. Bɛ wä tekɛ solution mi banɛ jek rɛydɛ. Mi wä kɔn a kɛ bɛ cɛk. Ala kam bɛ cɛk inɛ. Ɛ ca dee bɛ car ɛn thɔm amɛth. Ɛ ŋuak ɛ duɔth ɛ kamɔnɛ. Ɛ canɛ kɛ mi ciɛ kɛp kɔn cuɔ̱ŋ ɛn kap ɛ ciɛk canɛ jɛ mi kɛp ɛ bɛr. Nɛ mɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c car ik kä kɔn, but plandan wan malɛ gua lɔŋ, malɛ gua nyagar wec. Plandan, plandan banɛ jɛ lɛli di. Kɔn man Nuɛrɛ. Kɔn nɛy di cuali nɛy ti naath. Banɛ jɛ lɛli di. Mɛ ci gaat ku jiɛn cäŋ dhori kɔn diaal. Ko cäŋ a dhɔr mi ŋot tɛ kä Nuɛri. Cɛ rɛ mi ca kuak. So ɛn plan banɛ lɛl kɔn gaat ti cuali gaat Nuɛrɛ. Ɛ lɛŋu. Man nhiam banɛ ca rɛydɛ. Banɛ kɔn a carɛ ni duɔl banɛ jɛ kulɛ wä lat. Mal mi gua̱a̱r dämaar, mal di lɔŋ, ci lɔ ɛ tɛth kɛ nɛn ɔ. Banɛ duɔr carɛ, ɛ ken kɔn la lat. Ko mi car kɔn duɔr, bi duɔr ɔ gɔaa run. But mi ci kɔn duɔr lat tɛ, kä kän kɔn rɛydɛ car, tëë kɛ weakness ni ti a beni. Ni ɛ jɛn nɛmɛ mɛ ci tuɔɔkä ko̱ri ti̱ti̱ tin wäkä mi nieri kɛnɛ. Ɛ ɣöö ci kɔn kɔn la ni ko̱r, kɔn kɔn te plan. Duŋ ci kɔn te plan kɔn nɛy ti cuali nɛy ti naath, cɛ kɔn nɛy nyan nɛmɛ. Nɛmɛ thilɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ. Ko kɔn tämɛ kɔn ɛ nyieny, bi kɔn wä nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ, nyieny ni kɔn kɛ gaan man ni kɔn. Ɛnɔ. Ala gaat i̱ kɛn nyieny kɛ kɔn ɔ. Ala ja̱ŋ i̱ yɔ̱ɔ̱ŋ, ja̱ŋ nyieny ni yio̱w kä jɛ. Ci nyieny ni puɔ̱nydɛ. Ala yio̱w ca gaat man ni kɔn ca kä pɛyä. Ci kɛn kulɛ ben nyieny kɛ kɔn. Ala ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ kɔn ka naŋ kä case. Kä case ja̱a̱ŋ ɛ yio̱wkiɛn. Inɔ. Kä yio̱wkiɛn ci kɛn kɔn plan ni kɛ gua̱a̱m bɛɛr i̱ bikɛ nyieny kɛ Nuɛri. But plan dan ti di. Banɛ jɛ kulɛ lɛ di. Banɛ car bär. Mɛ dee mat yɛn gaa Nuɛrɛ. Ɛ jɛn bä kɛ ɛ walɛ ni gɔ nɛnɛ canɛ car canɛ jɛ kan. Ɛ kɔn ci kan ni ko̱r ɛ tɛ canɛ ku kan ni car. Rɛydɛ nɛmɛ. Ci ko̱r cɛ thil. Cɛ pak kiɛ la ni wä dual yɛn iyɔ. Cuarɛ bi tɛr tɛr, cuarɛ bi tɛr ko̱r gaa di dee jɛ bor cuarɛ bi tɛr ko̱r. But canɛ tekɛ mi car kɔn ɛ thɛk. Kä banɛ car ɛ bɛr. Ɛ te ɛn a liŋ yo, ɛmɛ wä tenɛ, ɛmɛ wä piu ti kɔn wä ben. Piu ci kulɛ ben kä di, gaa di. Yɛn, canɛ tekɛ plan ni, kä canɛ tekɛ car kɛɛl kɛ mat, canɛ rɔɔdan mat. Tämɛ ca liŋ bɔ, ɛ ɣöö nɛnɛ, kuäran, cɛ rɛ lat kɛ system mi gɔaa, ila ɣöö cɛ rɛ te position, you know, nɛ kuäran. You know, cɛ wä lat tëëkɛ position, but cɛ lun ni jɛ. Ala ɛn dee lat ɣöö cɛ lun ni jɛ. Kɔn kuäran mi cɛ wä lat ɣöö tëëkɛ position ni cɛ rɛ ni jɛ guamɔ. How? Ɛŋu kap kɛ wec Nathɛrɛ? Kä tëë, kä guamɔ tëë thi̱n, gua kuäl ɛ ŋɛth ɛ tëë thi̱n. Ɛ ŋɛth jɛ tëëkɛ power. Guɛcɛ jɛ jɛn, cɛ go̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ moc kɛ case. Mi kɛl nɔmɔ mi dee lar ɛn ɣöö dämandan ni kuäran. Bi ɛ wä ni jɛ, bia pälikä. Cɛ lun ni jɛ. Dee pälikä dee ben thop kä yɛn diaal yɛn Nuɛri. Ɛn ɣöö nɛnɛ man Nuɛri nɛmɛ. Go̱o̱r ni ɣöö bi na rɔ̱diɛn pälikä. Ɛ ɣöö mi tëëkɛ mi jiääk mi ci kɔn ɛ liŋ. Ci kɔn bi ben rɛm ni jɛ nyɔk kɛ bɛ dɔp. Bi kɔn lat ni ɣöö canɛ rɔ̱dan pälikä. But di, man Nuɛri cɛ lar jɛn. Banɛ tekɛ car mi bɛɛr, canɛ kɔn car. Banɛ car, banɛ lat, banɛ jɛ kulɛ wä kɛp. Mi ken kɔn car rɛydɛ, banɛ rɔ̱dan moc kɛ duɔl kɛl in. Ala gaat ciek. Thilɛ mi wä kä thilɛ mi bä. You know. Thilɛ mi wä kä thilɛ mi bä. Gaadi. A jɛn ɛ dɔ̱ŋ dee guic jɛn ɛmɔ ɣöö ko 13 ɛ ci kɔn ɣɔn cua luäk pi̱c. A jɛn tekɛ nɛy ni ɣän guic yɛn ɛ tɛ bakɛ 13 kä Makal. Cia nɛy ka̱m raar dee jɛ bɔr. Ci lɔcdä cɛ tɛth, tëë tha̱a̱ŋ nath ci tɛth niɛn, tëë tha̱a̱ŋ nath ci rɔ̱diɛn jiɛc. Ti ci cop ni kä Europe ciɛ ma ta̱a̱. Inɔ dee lar ni wä nɛnɛ cia lɛt kɛ 13. A nyɔk kɛ 2025 cia lɛt. Cia nɛy ti ci duth lith. Ti ci duth lith ɛ tämɛ cikɛ nɛy ti tëk ci kɛn kɛ kɛn. Dee lar yɛn gaat Nuɛri lɛt yɛn. But canɛ ca̱r kä ɛn tɛt. Cɛ thil ko̱r nyɔk, ko̱r cɛ gua. Ko ko̱r mi kan plan jɛn ɛ thuk ɛ gaat cɛ ŋɛ banɛ jɛ plan nyɔk. Ciɛ wee kɔn ɛ a lar bia yɛ push, no. Ba yɛ jɛ wiaa, no. But ɛn ɛ mɛ banɛ action banɛ jɛ kam thin. Yeah, gaat Nuɛri jɛn bäkɛ a walɛ nuɔ̱t ɛnɛ. Canɛ mɛ car mɛth. Car anɛ jɛn bi kɔn lɛt kɔn bikɛ jakä wä bikɛ gɔk. A walɛ cieŋ dee lar ɛ wä ba duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t ba lat kä cɛ bi wä path jɔk wa mi. Thilɛ mi ci kɔn a lat. Banɛ kɔn tekɛ mat cɛri. Biɛ ci kɔn tekɛ mat cɛri. Banɛ tekɛ lat mat ma mat kɔn kɛ. So tutuni ɛ kɛn bi kula, ɛ kɛn ba duɔ̱ɔ̱r kula wä jiac nhial run. Ɛnɔ gaadi. Ɛnɔnɔ. Guɛy jɛ la wä dee yɛ lɔŋ ciɛ mɛ cia lɔŋ kɛ jɛn payɛ mɛnɛ. Dee yɛn action, dee yɛn a kan a cia kɔn duɔl kä cia ta̱a̱ cia ŋä cia kɔn guic. Kɛ jɛn dee lat gaat Nuɛrɛ nɔmɔ kä ma Nuɛrɛ. Ɛn kui̱ kä wä luak rɔɔdun kɛ cɛr. Cuarɛ ram mi tekɛ car mi dɔŋ dee daman wä luäk. Canɛ jɛ lat kɛɛl. Ɛ jɛn bi kɔn kulɛ jakä wä di. Bi kɔn lat kulɛ luäŋ. Wä lat mi thil mat. Cɛ lɛt. A walɛ dee jiɛn kɛ yuɔk yuɔk kä ti dee rɔ wä lɛl kä live video kɛ. Dee wä wä jɛ kua̱r cɛ ben kɛ yuɔk yuɔk kä ti ti. So ɛn go̱o̱r ni interest a. But interest gaat Nuɛrɛ ba jɛ kɛ nɛy. Gaat Nuɛrɛ bikɛ tekɛ wä ba kɛ ŋa̱c nɛy bi muɔ̱ɔ̱n. A wä bi wä la nɔrɔ ji̱n kä ruaadu thil gaat Nuɛrɛ jani. Ji̱n ɛ ji̱n gaat Nuɛrɛ. A gaat Nuɛrɛ mɔ dɔ̱diɛn ɛmɔ ba wä kɛk kɛ ji̱. Canɛ lät kɛɛl kɛ mat, canɛ tet kɔn mat. Ɛ kɔn ci lät kä wä nɛnɛ irun wa ŋɔ̱ ŋal wä nɛn. Ɛ jɛn bi gua̱a̱ nɛn. Salva Kiir ca ji̱ nɛn. Kɛn ɛ ji̱ nɛn. Thil i̱ position kä Nuɛri. Ɛ position ɛ lɛ mi ci lar i̱ ɣöö bä wä. Cäŋ ni ram te kä Addis Ababa mi cɛ yɔrɔ kɛn tämɛ go̱o̱r yio̱w tɔ̱tɔ̱ ti dee Nuɛri te kä Addis Ababa bä yiec. Dee ji̱ moc position. Inɔ. Ala kɔn ci kɔn rɔ̱dan bi jek position ni guamɛ. Ɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Canɛ lɛt kɛɛl kɛ mat. Ɛ jɛn bi kɔn kulɛ te position kä kumɛ dan ɔ kumɛ dan ɔ cop. Inɔ. So kɔn canɛ lɛt ala puɔ̱ny kɛɛl tet kɛɛl ala mat Nuɛrɛ. Kä mat nɛɛni diaal. Kɛ ɣöö Nuäär cual ciötdɛ Nuäär nhial. But Nuääri wä bɛ mat bumɛ lɔŋ a tädi. Canɛ mat. Mi ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k jek cikɛ mat. Run kɛ run ɔŋ bikɛ nɛn nɛn cikɛ rɛn tam, cikɛ rɛn tam di̱t. Bi muɔli cikɛ rɛn nɛn la wä ra mɛ nɛ. Ala ŋu gaat Nuɛrɛ, gaat Nuɛrɛ. Ciöt mi thiɛk thiɛk di̱t mi a kap yɛn ni a. Ciɛ ciöt thiɛk. So jɛn a ba bä lat ɛnɔmɔ ni. Kɛn wä ɛn a makä jɛ bä di̱t bä kɛ play. Ma ɛn bä di̱t duel Kuɔth ca lat ɛnɛn. Ko ɛn community kɛn duel Kuɔth a kɛl. Man Nuɛrɛ tëë kɛ nɛy tëë ni kɛ tëë pastor tëë rɛydɛ. So yɛn diaal in pastor tëë rɛydɛ, yɛn diaal ci yɛn nɛr. Bɛny lɛn ci yɛn nɛr, dikɛn ci yɛn nɛr, yɛn diaal. Mat ɛ mat dan kɔn diaal. A yɔ mi ci raan lɛp, a ca lan dit community, ma yɛn dit kun gɔw kä kɔkɔ. Inɔnɔ. So guɛy jɛ la wä, banɛ lɛ dɛ bum kɛɛl kɛ tet kɛɛl, banɛ nyin kɔn banɛ kɛ lat kɛɛl, community kɛn duel Kuɔth bɛ wä kɛɛl. Ɛnɔ gaat Nuɛrɛ. So jɛ ruac mɛ baba lat ɔ ɛn wen nɛ kɔn a thilɛ mi dɔ̱diɛn mi tuuk kɔn ɛ. Ciɛ mɛ ci tuɔɔk kä dämandan cɛ mɛ ruac ni kɛ live video. Cɛ guɔ kɛ kɔn at all. Ala ɣöö becɛ kɔn thilɛ mi bi kɔn ɛ. Ko thilɛ kɔn mat, thilɛ mi bi kɔn ɛ luäŋ kä ram mi dɔ̱diɛn. But mat nakä cɛ ɛn ɣöö ba go̱n ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ rɔm ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. So dɔ̱ŋ jɛn bäkɛ kɛ jɛn thaa dämä tɔɔt ɛmɛnɛ. Yɛn diaal yɛn diaal ci pec cikɛ guɔ̱ɔ̱r ti ɛn te di. Dee Jiök ci lɔcdä tɛth kɛ bendun. Kä nɛmɛ banɛ jɛ ka̱n. Mëë yɛ ka̱n ni kä 13 bi ni kä 25. Ji̱ ram mi cɔal i̱ Nuɛr mi ti gua̱a̱ ti thi̱n. Mɛrɛ ca rɛydɛ. Yɔ mi wi̱cɛ kɛ buɔ̱mdan. Wi̱cɛ ŋa̱t kɛ alatdan. Inɔ. But lat bi kual anäŋ ni ji̱ kɛ. Banɛ kulɛ wä lɛn ni. Kä banɛ rɔ̱dan nhɔk ni. Kä banɛ rɔ̱dan nhɔk kä community kɛ ci kɔ li̱w. Ɛ? Kuanɛ car. Canɛ car. Ko̱n car gua̱a̱ ni jɛ. Canɛ car ŋa̱c jɛ yɛn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ŋäc yɛn car. But canɛ car kɛɛl. Jɛn a luɔtdä cɛ lundä ɣöö kui̱ yɛn car yɛn Nuɛri ŋäc yɛn car pic. Action dun yɛn a kɛp kɛ gua̱a̱ tɔt kä bɛ pa̱a̱th but gua̱a̱ tɔt. Bɛ wä tekɛ tuil kɛ ɣöö tëë nɛy ti a puɔth kɛ piny. Tëë nɛy ti a jäl kɛ piny. Kä nɛy ti a jäl kɛ piny ɣöö kɔn wä kɔn rɔ̱dan wä mat. Ci kɛn bi rɛn jal bi kɛn kuec kɛ luny jɔk kä kɔn ciɛ mɛ ti nɛy tok kä Jubɛ kä na lar. Nɛy ti bi cuc ni kɛn bi ŋuan bikɛ ben kä nɛy. Yes. Gua̱a̱ yun ca lo̱k kɛ na. But wä gua̱a̱ yun na kɛ na thin. Dee nɛy gua̱a̱ yun lo̱k kɔn weri ŋa lar. Yɛn weri ti ci wä gua̱a̱ mi yio̱w ti cam yɛn yio̱w kɔ. Ala nɛy yɛ gua̱a̱ lim ni yɛn kɛ mi thieen tɛ kɛ yio̱w kɔ. Ci tha̱a̱ŋ ni yɛn ben ni kä gua̱th ni tɔ̱ kɔ̱kiɛn ca yɛ ba̱ny, ca yɛ ba̱ny ukili kɔ. Ukili yio̱w kɔ ca kɛ ba̱ny cam yɛn kɛ. So kɛ yio̱w kɔ kɔn tha̱a̱ŋ da̱ŋ tha̱a̱ŋ kä kɛm nɛ. Ka tëë kɔn tëë lät kä Makal, tëë lät kä Räŋ, tëë lät kä Wet Okon, tëë lät ni ca yɛ kiɛ diɛl cia kä joc cia yio̱w kiɛn ɔ kan. Ɛ kɛn kulɛ yɛn ti̱i̱l kɛ jɛn wä kɔn ni ti bi kä jɛn joc yɛn ni kɛ tëët. Rɛ yio̱w ni tuk yɛn ko̱r mi kɔn yɛn ɔ tuk wä yio̱w ni. Ci nɛy lo̱ŋ ni yio̱w kɔn weri. A kɔn ci nɛy na dee näk kä cam nɛy yio̱w kiɛn. Ala yio̱w puɔ̱ny ni ci nɛy kɛ lo̱ŋ mɛt nu kam kɛ ŋa̱t yuɔr kä piny nɛnɛ. Wakä yuɔr kä ben ti wakä yuɔr kä may wut wa yuɔr kä lɔŋ cuk wa yuɔr ni. Wakä wä yuɔr kä wi̱c cuali Akobo bä ci nɛy kɛ dee lo̱ŋ kɛ yio̱w kɔ kɔn Junubin kɔn Nuɛri bɛ zɛt yio̱w kɔ. Kɔn jath dan yɛ benzin dan. Ala lieth dan lieth a kɔn Nuɛri. Ci nɛy dee lo̱k ci nɛy kɛ yio̱w kɛ lo̱k. But nɛ kɛ nɛy rɛ yio̱w ni kɔ ci ŋuɛn ɣöö dee rɔ ti jɔk rɛ yio̱w ni. Nte mi yɛn kula ci yɛn cam ni rim kɔ. Yɛn gaat Nuɛri tɛtɛ rɛ guami yɛn kula. Hey ŋo bukɛn wi̱diɛ rɔ dɛr dee nɛy wi̱diɛ rɔ dɛr di. Kä ju yɛn nɛy rɛ kuan. Ɛ kuän mi tɛɛri ɛn camɛ jɛ. Bia gɔɔydɛ nɛn jɛ gɛn gaadi. Ban ŋa̱a̱th jɛ wee ci run ci te cia run wäl cia win a thuɔ̱k cia wul win. Cia run wäl kɛl ɛn cia kä naŋ kɛl kɛ kɛ cia mandan cam yɛn yio̱w. Kä ci yɛn thiec ji̱ ɣöö tha̱a̱n weri kani. Dee nanɛ. So be careful. Mi bi beni kui̱ yɛnɛ mi a bi beni. Ko ɛn duɔr a lim mi kɛn. Bɛn dan bɛ nyi na kɛ jɛ lap ka Nuɛri. Nɛy ti ci li̱w kɛn diaal garɛni. Mëë ca kumɛ dan cop jɛn bi nɛmɛ ben nyɔk nɔŋ jɛn wiɛn di̱t mɛ bi nyɔk nɔŋ. Ko garɛni tɛ kɔn di ci li̱w kɛ jɛ lap kan kä ben tim kä kan guani kiɛn kan kä tim. So dee kɛn ŋu lɛl. Ci kɛn i̱ ciɛn yɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Junub Sudan. Rɔm yɛn gualkun kä li̱w garɛni. Ɛ so yɛn puɔ̱nydun bia ŋa̱c ni rɔɔdun kä rɔɔdun ikɛ kui̱ yio̱ni bia nɛ kun kul nä kɛn tɔ̱ ni na. Ca lat cɛŋ na ŋot kɛ ni kä ni wi̱i̱ yiëër. Inɔnɔ. So yɛn Nuɛri canɛ car. Canɛ car. Kɔn canɛ lɛt. Ciɛ kɛn kɔn Nuɛri ti̱ti̱. Tɛmɛ ni kä ben ti beni kä pay wut kɔn ci nɛy lɛt ci nɛy kui̱dɛ ci nɛy kam raar. Ɛ yɛn rɛn yɛn ɛn tɛk mi lat yɛn ɛ ɣöö nɛy tɔ̱ bikɛ luny jɔk ci luny ni nɛy jɔk te ni nɛy ci yɛn ikɔ. Ɛ mi tëëk ram wä run kä Nasir wä ni nyɛn dhɔrɛ ci wä ni nyɛn dhɔrɛ ja̱a̱n. Tëë ram wä run kä Wulaŋ. Thil dhɔr ja̱a̱n wä na thin wä ni dhɔr dhori kɔ wä ni dhor kɔ, sorry, wä ni dhori. Ɛ ci ni wä luɔc ni laŋ. Mo yɛn wä la rɛ ci kɔ ben ci kɛ na ilaŋ thil ram liŋ na ɛ munda mandan kɛ tëë kɔ ti cueth yɛn a but yɛn kɛ cueth kɛ ni ciaŋ ku yɛn a tɛk ni ciaŋ. Mun ɛ te mi cia ku jek kä Kuany Lual Thuan wala cia wä jek kä Wulaŋ te mi te lieth cia wä jek te lieth cia ben tiw. Cam yɛn ɛ cia ben tiw ni cia kä näk cia ji̱ ben tiw kɛn diɛl cia kä näk. Yɛn ka wa näk ni wi̱i̱diɛn cia kä muc ni kä mac mi luɛŋkɛ. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö nɛ bia mac bia cuath. Yɛn go̱o̱r näk diɛn. Kɛ ɣöö ŋuandan go̱o̱r yɛn ɣöö bia Nuɛri bia gɛthin. Bia ku jal, bia wä rum kɛ jalamni. You know. But ci kɛn bi jiɛn Nuɛri tɛ kɔn kɛ yɛn. Bi ɣöö ni nɛ ithin. Mi wee nɛ wä dee kucɛ bi nɛ ɣöö thin kɛ kul. Ben ti wä thilɛ gua̱a̱m mi ba̱ny kɛ jɛ piny thin. Guic yɛn ɛ gua̱a̱n nɔ. Ɛn tämɛ yɛn a wa̱i̱ dee yɛn ɛ kɔth nɛ. Gat ben ti wä kɔn dee yɛn ɛ naŋni. Kä wä nɛ kudiɛn. Kɛ wä kɔn nɛ kɔn ben nɛ gua̱a̱m kɔn ji̱ lat jɔɔr. Bi nɛ wä kudiɛn bi nɛ rɛn wä ja̱. Wä gua̱a̱ pɛ thɛŋ wanɛ jɛ ku lɛl kɛɛl thɔk ben. Ɛ? So thilɛ gua̱a̱ wä nɛ thin. Cia kɔn nɔn nɛ kɛ itɛŋ wan. Yɛn a wä bia na ben duec bia na ben lɛl di. Bi na jiɛn wä na ci itek ŋuk ŋuk. Ɛn cia rɛn na nyɔk luny cä. A ɛ diɛn jɛ. Ɛ piny col bɛ. A col piny. Bi na ben bi nɛ nyɔk luny dhori kɔ. Ciɛ dhorkun yɛn ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ Nuɛri kua luk kä Jubɛ. Ci mɛ go̱r yɛn nɛn cia mun Nathir ya ben go̱r ŋu da̱a̱ bä diɛn ya tɛth thin ɔ. Mi cia naŋ kɛn Wulaŋ. A da̱a̱ bä diɛn cia tɛth. Thilɛ da̱a̱ cäŋ nɛmɛ tɔt. Ɛ kɔc dee yɛ thuk ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋa̱t kɛ näk. Kɛ ɣöö guɛy ɛ thilɛ ama te thi̱n wi̱i̱ kɔ tɔ̱tɔ̱ni. Kä thilɛ duel wal bia rɔ tui̱t thi̱n. Ɛ ka̱a̱cni yɛn ja̱a̱ŋ yɛn diaal thilɛ yɛ luɔt. Ci nɛ bi wä nyuur nhiamdun lakin mi nɛ wä dhuri kɔ bia nɛn nɛ. Nhɔk yɛn ɛ wä lo̱k yɛn ɛ bia nɛn. Wulaŋ kɛnɛ Nathir bi na wä thi̱n. Ca bäny ni jɛ lo̱k kɛ ni ɣöö rɛn nɛ yɛn gɛr buɔt. Ra lar yakɛ. So yɛn ciɛ ma ni Nuɛri baba nɛri yɛ kä jiök ni yɛ la canɛ lɛ canɛ wi̱dan mec nyɔk cɛ ni canɛ wi̱dan guɔ̱ŋ piny canɛ mec duɔl. Ɛŋu mi jɛ gaat Nuɛri tiam canɛ duɔl thin ma tiam kɔn tɛ. Ko̱r ca pak cin ko̱r ca gua cin nɛ yɛ bi ca jaw nyɔk cin nɛ yɛ bi nyɔk jiök. Bia ko̱r kɔn ma Nuɛri no la nɛ wo gaat cia cuc. But ta̱a̱ kɛ mat te di mi ci kɔn wi̱c cuc kɔn te kɛ mat canɛ te kɛ liŋ. Ɛŋu dee kɔn luäk ɔ yɛn kɔn gaat Nuɛri. So jɛ ruac bä kɛ ɛn nɔmɔni ɛn wä ba bä nɛri jɛ thilɛ topic i̱di dee jɛn topic dan nɔmɔni. Ɛn wä ba bä cum ni jɛ kiɛ ŋa̱ jɛ buɔ̱mdun kɛn thuk ŋut thin. Ɛnɔ mi gui yɛn ɛ wä dɔŋ tëëk mi cia na gith thilɛ mi cia na gith kä kɔn. But guny kɔn i̱ ɛn kɔn ɛn thilɛ ram ci nyɛy na thil ni ŋa̱ ciɛ ca la wala Wulaŋ puɔ̱ny Wulaŋ kap kɛ jɛ ba. Jɛ kɛ ni puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n bäth. Ɛn duel.